Ich hätte doch schlecht, da war dir blöd. Это заключенный, которого привезли к нам для наблюдения. Где он сейчас? Остап! Человек притворяется. А мне то треба врешті пожить. З дала от гадання в Польщі. Питам ще тебе, чи сам приїхалиш? Не дам чи розводу, слушаєш? Не дам! Треба було порозмовляти. З цими битлаками? А як вони мають рацію? До нас теж будеш стріляв? Битле! Przyszedł czas zapłaty. Organizację bojową traktuje jak swoje wojsko. Der Krieg kommt nach Europa. Wojna z Moskalami to w Polsce święto. Po latach niewoli Polska idzie. Na długo. Nas jest tylko garstka. Nie zostawię jej, rozumiesz? Szkoda. Razem by było raźniej umierać.